Hola, mi nombre es Karina Gómez y soy odontóloga. Hoy quiero hablarles del bruxismo. Una bella sonrisa no solo puede verse afectada por caries y enfermedad periodontal, sino por otros problemas como es el bruxismo. El bruxismo es una parafunción, es decir, no es una actividad normal de la mandíbula. Consiste en apretar o rechinar los dientes de forma inconsciente y puede llevar a múltiples molestias, tanto en dientes, en músculos e incluso cefaleas. Los síntomas del bruxismo son cansancio y dolor muscular en la cara y cuello, incluso dolor de cabeza. También se pueden ver desgastes y sensibilidad en los dientes. Muchas veces vemos indentaciones en la lengua, que son formas de dientes marcados en los bordes de la lengua. Y también vemos marcas internas en las mejillas como una línea blanca. Otro síntoma importante son ruidos o dolores en la articulación de la mandíbula o ATM. Muchas veces se confunde con dolor de oídos, vamos al otorrino y él los deriva al dentista. Existen dos tipos de bruxismo. Uno en céntrica o apriete de los dientes y otro en excéntrica o rechinamiento de los dientes. Además, podemos diferenciar un bruxismo de día y otro nocturno, ambos con diferentes causas. En la noche es más común el rechinamiento y en el día es más común el apriete. El bruxismo nocturno está asociado a diversas patologías, que si no son corregidas, el bruxismo no desaparece. Una de ellas son los trastornos del sueño, donde existen diversas patologías que se manifiestan en microdespertares que se asocian al bruxismo. El consumo de alcohol, cafeína, tabaco y medicamentos se asocian a trastornos del sueño. Por esta razón, la higiene del sueño es muy importante. Existen diversas recomendaciones para dormir mejor, como no ver televisión en la habitación, no dormir grandes siestas, no ver pantallas antes de dormir, evitar tomar alcohol o café en la noche, no hacer ejercicio después de las 7 de la tarde y cenar en forma ligera. Otro problema que afecta a la calidad del sueño es la apnea del sueño, donde por diversas razones el aire no puede entrar y salir de las vías respiratorias correctamente, generando microdespertares que lleva al bruxismo nocturno. Esto se puede manifestar como ronquidos y es importante consultar a un especialista si vemos que tenemos molestias asociadas al roncar. Otra patología que se asocia al bruxismo es el reflujo gastroesofágico. Esta patología, que se caracteriza por la sensación de acidez por las mañanas y molestias en las cuerdas vocales al despertar, esa carraspera, esa tos que uno tiene al despertar. Es muy importante consultar a un especialista para poder tratar esta patología y así solucionar también el bruxismo. El bruxismo de día se asocia al estrés y se manifiesta en el apriete dentario frente a diversas situaciones. Es importante que las personas vean en qué momento bruxan, por ejemplo, al ver televisión, al estar frente al computador, al manejar, etc. De esta forma lo podemos hacer consciente y tratar de evitarlo. Al hacer consciente, debemos colocar la lengua en el paladar por detrás de los incisivos superiores. De esta forma, los dientes superiores e inferiores se separan mínimamente y dejamos de apretar los dientes. Dentro del tratamiento del bruxismo está la solución de las patologías asociadas, como problemas del sueño y reflujo, por parte del médico especialista.
Además, debemos disminuir el estrés por los medios más apropiados para cada persona. Otra forma de disminuir las consecuencias del bruxismo es el uso del plano de relajación, el cual debe ser realizado por un odontólogo especializado, que es el disfuncionista. Este plano no soluciona el bruxismo, sino que nos ayuda a disminuir las consecuencias de él, como el desgaste dentario, los dolores musculares y las cefaleas. El plano debe ser usado según las indicaciones del especialista e ir a los controles que éste indique, ya que el plano puede desgastarse y tener que ser ajustado. Otra parte del tratamiento muchas veces está de la mano del kinesiólogo especialista, ya que los dolores musculares pueden llegar a ser muy limitantes y relacionarse con cefaleas. Podemos nosotros también dar masajes suaves en los músculos afectados para ayudar a disminuir estas molestias. En los niños se puede presentar bruxismo por las mismas causas de los adultos y no requiere tratamiento con plano de relajación, solo observación. Lo más importante es poner atención a las causas de las patologías asociadas al bruxismo y tratarlas. Si el niño tiene reflujo, si el niño está teniendo trastornos de sueño, es importante dar solución a estos problemas y así el bruxismo irá disminuyendo. Si el niño presenta dolor o problemas para abrir la boca, se debe realizar tratamiento por parte del disfuncionista. Así podemos ver que la salud dental involucra mucho más que una buena higiene oral y que la boca y los dientes están relacionados con todo el cuerpo. Espero hayan aclarado dudas, me despido y espero que estén muy bien.